Mông anai ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, ƀrư̆ rơnŭk ƀrư̆, laih anŭn tơlơi truh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta wơ̆t hăng tơlơi truh kơ djŏp anih anŏk. Ră anai ƀing ta giăm či ƀuh laih yơh. Yua hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kâo rơkâo kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, brơi ƀing ta kơtang hăng tơlơi iâu laĭ. Yua kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏk ră anai, ơ met wa ayŏng adơi. Rơngiao mơ̆ng hăng tơlơi, rơngiao mơ̆ng hăng tơlơi đaŏ dơ̆ng, ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh, ta dưi ngă. Tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh lăm hơdră kơ tơlơi blah ngă ră anai. Hiư̆m pă lĕ, tui kâo tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih lĕ met wa ayŏng adơi. Tui tơlơi pơmĭn kơ kâo mông anai kâo ƀuh, ƀiădah anŭn ƀrư̆ rơnŭk, ƀrư̆ tơlơi rŭng răng prŏng. Laih ƀrư̆ rơnŭk, ƀrư̆ tơlơi či giăm ƀuh rơđah laih. Samơ̆ đơđa ñu pơmĭn, ƀiădah anŭn lu ƀing phung djru đaŏ, lu ƀing phung djuai ania, laih anŭn lu ƀing pastor wơ̆t hăng ƀing pô laĭ lui hlâo, lĕ ƀlŏr, lĕ lĕč. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, kâo ăt dŏ pơmĭn brơi kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk ră anai. Lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ čar Mi, dŏ čar djŏp anih anŏk. Đơđa pơmĭn đaŏ kơ Ơi Adai. Laih ƀu khĭn ngă glaĭ ôh ƀing mơnuih ƀrưh. Laih wơ̆t hăng ƀu khĭn pơhiăp đĭ ôh, laih ƀing mơnuih ngă sat kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀing kâo hơi. Laih mông anai ta ƀuh. Laih hlơi pô đaŏ kơ Ơi Adai, brơi ƀing ih thâo krăn sŭ tơña. Đưm đă đă hlâo adih, pơtao Dawid ñu čŏng kuai Gôliat. Laih hrup anŭn mơ̆n ta hơdơr glaĭ hră Čơdơ̆ng Phŭn wơ̆t hăng hră pơtao Dawid. Samơ̆ mông anai hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh lăm hơdră kơ tơlơi hơdip kơ djŏp čar kwar ră anai. Tui ta pơmĭn, čar Ơi Adai, čar Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah, ƀiădah ƀơi Betlehem, ƀơi Yêrusalem, ƀiădah amăng lăm čar Israel. Hrup anŭn mơ̆n ta pơmĭn, tơlơi mơak, tơlơi klă, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Ơi Adai trŭn ƀơi lŏn tơnah, ƀiădah anŭn kiăng pơklaih ană mơnuih. Samơ̆ ta pơmĭn ƀu hmâo tơlơi blah ngă met wa ayŏng adơi, djơ̆ mă. Hrup anŭn mơ̆n ta hơdơr glaĭ dơ̆ng čar Mi. Čar Mi đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ Tin Lành kơtang biă mă. Samơ̆ sa hrơi tơdơi ƀing ta či ƀuh lu hăng tơlơi rŭng răng pơ anăp adih met wa ayŏng adơi. Yua mông anai ta pơmĭn, kâo ƀuh lu phung djuai ania kơ ƀing ta laĭ tui anai met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ, ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta ƀu khĭn hiăp glaĭ ôh ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta hơjăn kơnơ̆ng iâu laĭ kơ Ơi Adai đôč. Laih ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta ƀu khĭn kơdŏng ôh anŏ tơlơi sat, met wa ayŏng adơi ah. Samơ̆ brơi kâo laĭ pơthâo hrŏm tưh pran jua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk ră anai tui anai met wa ayŏng adơi. Ih hơdơr Môis, ih hơdơr Dawid, laih ih hơdơr Samsôn, laih ih hơdơr Nôa, laih ih hơdơr Abraham, laih ih ăt hơdơr mơ̆n rơnŭk pơtao ta Jrai ta đưm ngă yang. Pơtao Jrai kơ ta đưm đă ră hlâo adih ngă yang. Ngă yang hăng mơnơ̆ng. Ƀiădah anŭn ta lĕ ta phai yang. Phai yang ta kơkuh kơ Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ ƀiădah hăng yang. Djơ̆ mơ̆ hă? Ta hmâo đao ta pô, hmâo yang ta pô, pơtao ia hăng pơtao apui. Samơ̆ ta ăt ngă yang mơ̆n. Rơnŭk ta đaŏ kơ Ơi Adai. Yua dah ta hơdơr glaĭ rơnŭk Abraham. Abraham pơyơr kơ Ơi Adai hăng hơget lĕ? Hăng triu. Samơ̆ tơl kơ Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah, yua dah ñu khăp kơ ană mơnuih, tơl ñu pơyơr tơlơi hơdip kơ ñu pô ƀơi kyâo bơrkal. Laih amăng mông anŭn djŏp lŏn tơnah hơdơr glŏm lui hĭ anŏ ta ngă yang. Laih anŭn ta ngă mơtô hăng mơnơ̆ng mơnuă, laih anŭn ta pơyơr, laih anŭn ta pơdjai mơnơ̆ng mơnuă. Samơ̆ ta kơnơ̆ng iâu laĭ kơ Ơi Adai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Ta čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta dŏ ngă yang. Ngă yang čư̆, yang ia, laih anŭn ngă yang Ơi Adai. Samơ̆ ta hơdơr glaĭ gah čar Israel tơ, met wa ayŏng adơi tui anai. Kâo hmâo hmư̆ tơlơi rơngot kơ kâo, hmư̆ brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, đơđa thâo hluh, đơđa ƀu thâo hluh. Đơđa lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta čang rơmang kơ Ơi Adai, ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, samơ̆ Ơi Adai či pơkra brơi ta hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ tui hrup anŭn kâo pơmĭn. Ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, tui anŭn lĕ, kâo pơmĭn lĕ kâo rơngot biă mă, kâo hmư̆ lui lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ ta hơdơr glaĭ čar Israel ră anai, ƀơi anăp kơ kâo ră anai, rup kơ gơñu pô. Boh hră ƀơi anăp ñu iâu laĭ kơ Ơi Adai, phao ñu ƀơi anŭn iâu laĭ kơ Ơi Adai, laih ơ Ơi Adai pap brơi kơ kâo jơlan kâo rơbat ră anai. Hiư̆m pă lĕ? Čar Ơi Adai pô, yua hơget rơnŭk gưl ñu tơgŭ đĭ, laih anŭn Israel kơdŏng glaĭ Palestine ră anai. Laih anŭn Palestine, Hamas, laih anŭn blah čar Israel. Ta hơdơr glaĭ, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Biă dah, đơđa ƀu tin, đơđa ƀu tin, samơ̆ bruă anai kâo ƀu kiăng ôh kơ ƀing tơlơi tin kơ ƀing ta tơdah ƀing ih ƀu hmâo kơ Ơi Adai. Biă dah kâo kŏn čang rơmang kơ lơmăn ƀing kơnuk kơna, đơđa ƀing pôlis, ană ƀôn sang, ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ƀu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai kiăng tin. Samơ̆ tui tơlơi kâo ƀuh ră anai met wa ayŏng adơi. Lăm tơlơi hơdip kâo, wơ̆t tơlơi hơdip kơ ƀing ih, pô hlơi hmâo Ơi Adai. Wơ̆t tơlơi đaŏ kơ Công giáo tŏ, Tin Lành miền Nam Việt Nam tŏ, Tin Lành Thuần Túy tŏ, Tin Lành Maranai, wơ̆t hăng Phúc Âm, wơ̆t hăng tơlơi Tin Lành đaŏ kơ tơmăn. Tơdah ta thâo hluh kơ Ơi Adai met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai ta thâo krăn. Laih čar Israel, dua ñu Palestine, laih ñu pơblah glaĭ laih. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh lăm hơdră kơ ƀing ta. Ta pơmĭn ta đaŏ kơ Ơi Adai, lu ƀing tơpul đaŏ kah tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, tơpul đaŏ Hội Thánh Tin Lành Thuần Túy, Phúc Âm, ƀôdah Công giáo. Laih ñu hmư̆ ƀing kơnuk kơna, pôlis Việt Nam, ñu hiăp kơ ƀing ta. Ô, ƀing ŏng đaŏ Công giáo, ô, ƀing ŏng đaŏ kah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Ô, ƀing ŏng đaŏ tui anai tui adih, laih ƀing ŏng đaŏ phản động, laih đaŏ khủng bố. Mi lĕ never. It's not right. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Tơdah ta thâo hluh kơ bruă tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Kâo tơña glaĭ kơ ƀing ih. Yua hơget čar Israel djă phao boh hră laih iâu laĭ kơ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai wai lăng kơ ƀing ñu, rơnŭk gưl kơ ƀing ñu blah hăng Palestine ră anai. Hiư̆m pă tơlơi truh kơ anŭn lĕ met wa ayŏng adơi, ƀing ih ƀuh ră anai. Anai, ƀing ih ƀuh kâo hmâo post gah anai nick kơ kâo ăt rơnih, laih anŭn hăng kâo čih anăn yua kơ tơlơi Thái. Yua dah ƀing kơnuk kơna ñu pơsor ngă mă nick kâo, laih anŭn kiăng tŭ jum kơ tui ayŏng ta, laih anŭn lăng sŭ jŭ kơnăl, kiăng mă ƀing pô hlơi connect hăng kâo, laih liên lạc hăng kâo pơ čar Việt Nam, wơ̆t čar Kur, wơ̆t čar anai adih, kiăng mă krư̆ ƀing gơ̆. Yua anŭn ñu ngă nick ya, laih anai ñu ngă nick kơsor đak tơngah. Tui anŭn met wa ayŏng adơi tui ta ƀuh. Lăm hơdră ră anai, yang sat blah yang hiam ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Samơ̆ biă dah ñu biă mơnuih đôč tin hăng tơlơi kâo ră ruai. Ƀiădah ƀing ƀu thâo hluh kơ tơlơi pia, laih ƀu thâo krăn kơ tơlơi đaŏ, ƀiădah ƀing ñu ƀu tin ôh met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, kâo kiăng ră pơthâo brơi, pơthưr brơi, mơnuih, pô hlơi đaŏ Công giáo, hlơi đaŏ Tin Lành, hlơi đaŏ Phật, ƀiădah anŭn hlơi đaŏ yang anai yang adih, brơi ƀing ta thâo lăng. Yua hơget lĕ tơlơi lăng lĕ ră anai lĕ met wa ayŏng adơi. Yua rơnŭk gưl tơlơi rŭng răng ñu đĭ laih. Tơlơi rơnŭk gưl ñu đĭ laih ră anai, ih thâo ƀuh laih. Čar Israel. Čar Ơi Adai ñu trŭn rai Khua Yang Yêsu ñu khăp kơ ană mơnuih. Tơl ñu lui plơi hiam, trŭn rai ƀu djơ̆ ñu kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ôh, ñu kiăng pơklaih kơ ană mơnuih mơ̆ng tơlơi soh sat. Hlơi đaŏ kơ Khua Yang Yêsu ñu či hmâo tơlơi hơdip. Djơ̆ mơ̆? Ƀiădah anŭn tơdah ƀing ih thâo laih kơ bruă anŭn. Ih hơdơr pŏk Amăng hră Yôhan črăn 3, jơlan 15 lĕ 16, ƀiădah 17. Ñu hmâo čih pioh. Hrup anŭn mơ̆n lu mơnuih laĭ kơ ta. Yua hơget ƀing ih đaŏ kơ Ơi Adai? Yua hơget ƀing ih kiaŏ tui Ơi Adai? Yua hơget ih ƀu pơpŭ kơ yang amĭ ama ih? Samơ̆ Ơi Adai ñu hmâo čih brơi kơ ƀing ta. Lăng bĕ. Ta iâu laĭ ơ Ama gơmơi đaŏ, dŏ mơ̆ng adai adih. Ih ƀuh mơ̆? Phung djru đaŏ ah. Ta đaŏ kơ Ơi Adai păng phung djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Yua ñu kơtang biă mă, ñu yơh pô pơhrưh jing kơ lĕ lŏn tơnah adai rơngit. Yơh mơ̆? Samơ̆ lu mơnuih ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi anŭn. Ñu ngă hơtui tơlơi ñu muai, ñu tŭ juă ngă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ta đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀiădah mông anai, ơ met wa, ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Pô hlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Kâo kiăng pơtă pơtăn brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ čar Việt Nam, dŏ čar Kur, wơ̆t hăng dŏ čar Malaysia, Indonesia, ƀiădah anŭn Philippines, Mi, Prăng, Thailand, wơ̆t hăng djăp anih anŏ. Kâo kiăng iâu pơthưr brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, brơi ƀing ta thâo krăn. Tơdah pô hlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Mông anai rơnŭk rŭng răng. Ƀơi anăp kâo met wa ayŏng adơi. Lu mơnuih kâo ăt hmư̆ pơ čar Mi adih ñu laĭ brơi kơ ƀing ta. Wơ̆t gah sang pô anai čư̆, wơ̆t sang lŏm kơ Krist, wơ̆t hăng sang Dega Church, wơ̆t hăng sang jơnum pô anai pô adih. Ñu laĭ tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta ƀu khĭn ngă ôh, ta ƀu khĭn kơdŏng ôh pơ pô ƀai ngă sat kơ ƀing ta, laih ta jao kơ Ơi Adai. Ơ met wa, ơ ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Kâo khăp hăng ƀu eng ah. Mông anai, ih ƀuh, tơdah ih kiaŏ tui mơnuih Do Thái, mơnuih Do Thái, laih anŭn tơlơi hrăm ñu kơtang, laih anŭn čar ñu pô, laih ñu thâo krăn kơ Ơi Adai, trŭn ƀơi lŏn tơnah kơ ñu. Yua kơ ta thâo krăn Israel, yua kơ Israel ñu dŏ, hơget lĕ, dŏ dŏng ƀơ̆ng huă, laih anŭn Ơi Adai khăp kơ čar kơ ñu, laih đưm đă ră hlâo ñu trŭn pơ lŏn tơnah. Samơ̆ Ơi Adai pơhrưh kơ abih bang lŏn čar ră anai. Ñu kiăng ta đaŏ kơ gơñu. Samơ̆ tơlơi đaŏ anŭn met wa tui anai. Kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Pô hlơi đaŏ Tin Lành, pô hlơi đaŏ Công giáo, pô hlơi đaŏ Đạo Phật, ƀôdah đaŏ tui anai tui adih. Brơi ta thâo krăn. Yua hơget lĕ? Yua dah tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai. Tơlơi đaŏ dua ñu čar Palestine ră anai hiư̆m pă lĕ. Ñu hmâo tơlơi kơdŏng, laih anŭn tơlơi pơblah. Tơlơi pơblah. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Laih anŭn brơi ƀing ta hơdơr. Bruă hơget ta ngă ră anai. Djăp anih anŏ ta kiăng thâo krăn. Laih anŭn tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Hiư̆m pă ta kiăng thâo krăn. Laih anŭn tơlơi đaŏ kơ ƀing ta či jing. Lu mơnuih lĕ tơguan kơ Ơi Adai. Brơi kơ ƀing ta lŏn čar. Tơguan kơ Ơi Adai, brơi kơ ƀing ta tơlơi rơngai. Tơguan kơ Ơi Adai, brơi kơ ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ ta ƀu thâo hluh ôh kơ tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. System kơ ƀing ta dŏ nanao amăng tơlơi mlŭk gŭ. Mă bruă kơđi čar kơ ƀing ta dŏ nanao amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Laih mă bruă tơlơi pơpŭ kơ ƀing ta kŏn hmâo. Laih tơlơi khăp tơlơi pap kơ ƀing ta kŏn hmâo. Hiư̆m pă thâo tơlơi đĭ ai lĕ met wa ayŏng adơi. Lu mơnuih lĕ hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ ƀing ih lăng bĕ čar Israel, ih lăng bĕ čar Mi, ƀing ih lăng bĕ čar Prăng. Ta hăng Prăng, ta hăng Mi, ta hăng čar Israel. Hlơi tơlơi đaŏ kơ kơtang. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Ƀing ta pơmĭn, ta đaŏ Công giáo, ta tui kơnuk kơna pô hlơi, ta lĕ anŭn tơlơi đaŏ ta sĭt. Ƀu hmâo ôh, ƀing ih đaŏ kơ ană mơnuih đôč ta anai. Ih ƀuh mơ̆ čar Israel, hiư̆m pă lĕ, tơlơi đaŏ Ơi Adai kơtang, samơ̆ tơlơi hơget ñu ƀu djơ̆ ñu ăt kơdŏng mơ̆n. Pơ ƀing Palestine lĕ, ñu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai ôh, ñu ngă yang kơ ñu pô, wơ̆t hăng tơlơi gah čar ñu đaŏ, tơlơi đaŏ gah Muslim. Hrup anŭn mông anai, Tơlơi pơdjơ̆ pơsao anai ƀu djơ̆ mơ̆ng anai ôh, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih truh kơ ră anai. Samơ̆ lu mơnuih ka ƀu thâo ôh kơ bruă anŭn. Ră anai djăp čar, ƀiădah anŭn, lĕ đaŏ kah Muslim, ñu kiăng djru kơ lĕ Palestine, wơ̆t ƀiădah anŭn pô anai pô adih. Wơ̆t hăng čar ƀiădah anŭn pô kơkuh yang anai mơtô tơlơi Arab ñu, ƀiădah anŭn Hamas ñu, ñu kiăng djru Palestine. Samơ̆ pơ ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ, ta thâo krăn ƀing ană čô Ơi Adai, samơ̆ ta ƀu thâo djru ôh, samơ̆ tơlơi iâu laĭ kơ ƀing ta rĕč met wa. Djru brơi kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Wơ̆t čar Israel, čar Mi, čar Prăng, hmâo tơlơi truh, ta đaŏ kơ Ơi Adai ta iâu laĭ brơi kơ ñu. Tui anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta ră anai. Hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah hăng tơlơi truh kơ ƀing ta, ƀiădah mơ̆ng anai pơklŏn. Lu ƀing mơnuih laĭ anŭn, ô, ƀing anŭn, ƀing kơdŏng hlâo adih, ƀing gah Rơđê adih ih, ƀiădah gah Jrai adih ih, nao pơ să Ia Kơtur, laih anŭn ngă pô anai, laih anŭn blah glaĭ kơdŏng glaĭ anŭn čar anŭn, čar anŭn Việt Nam pơ să Ia Kơtur, huyện Chư Sê, huyện Chư Sê, pap ñai, huyện Chư Kuin. Laih anŭn laĭ anŭn ƀing khủng bố lĕ ƀing phản động. Samơ̆ tơdah ta hmâo kơ Ơi Adai, ta hmâo laĭ hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Ơi Adai ñu ăt hil mơ̆n ƀing mơnuih ngă sat, pơ kơ ta ră anai, ta sa čô ană mơnuih. Hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Ƀing pô hlơi kiăng sua mă anih anŏ kơ pô hlơi. Ƀing pô hlơi ngă sat ƀing mơnuih hiam. Ƀing mơnuih sat ngă sat kơ ƀing mơnuih hiam. Ƀiădah ƀing mơnuih hiam tơdah ñu ƀu ngă ôh, tui anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ asar kơ ƀing ta či djai. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi kơ ƀing ta thâo hluh lĕ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n ƀing Công giáo laĭ kơ ƀing ta. Ơ, ƀing ih đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga, ƀing ih đaŏ khủng bố, đaŏ phản động. Ƀing ih lăng kơ čar Israel ră anai. Tơdah ƀing pô hlơi đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, ñu laĭ ƀing tơpul Đêga đaŏ phản động, đaŏ khủng bố, kiăng kơdŏng kơ, kiăng pơblư̆ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ƀing ih lăng kơ čar Israel ră anai. Tơdah ƀing pô đaŏ tui anai, đaŏ tui adih, ƀiădah anŭn ƀing phúc âm, ƀing ih lăng kơ čar Israel ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀing. Kâo rơngot biă mă, yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu thâo hluh. Yua kơ ană Jrai kơ ƀing ta, ană Bahnar ƀing ta, ană Rađê kơ ƀing ta, ană Kơho kơ ƀing ta, ană Sêđăng kơ ƀing ta, ană Stiêng kơ ƀing ta, wơ̆t ană Hruai, ană pô anai pô adih. Laih anŭn dŏ lăm čar ană Đêga kơ ƀing ta, Central Highland Việt Nam, lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Yua kơ tơlơi khăp, tơlơi pap ƀu hmâo ôh. Ta khăp kơ ƀing ayăt ngă sat kơ ƀing ta lu hloh kơ ta khăp kơ tơdruă phung djuai ania kơ ƀing ta dơ̆ng. Ơ met wa, ơ ayŏng adơi, khăp hăng ƀu ih. Brơi ƀing ih hơdơr glaĭ ră anai. Ƀiădah ih đaŏ Công giáo, ih dŏ thâo krăn kơ ană Israel mơ̆ng pă. Ih đaŏ Tin Lành Phúc Âm, ih thâo krăn čar Israel pơpă. Ih đaŏ Tin Lành Đấng Christ, ih dŏ thâo krăn kơ čar Israel mơ̆ng pă. Tơlơi mơyang Ơi Adai trŭn, ƀu hmâo mơ̆ng čar tơpơngư kơ ƀing ta ôh. Kŏn ƀu hmâo mơ̆ng čar Mi lĕ mơ̆n, mơ̆ng čar pă lĕ mơ̆n. Tal blung Betlehem ih thâo krăn laih. Samơ̆ mơ̆ng anai ta hơdơr, dêh čar pơtao Ơi Adai ñu khăp, samơ̆ ñu tơgŭ blah mơ̆n met wa ayŏng adơi. Pơ lĕ kơ ta. Ta pơmĭn, ta đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam lĕ djơ̆ yơh. Ta đaŏ Công giáo lĕ djơ̆ yơh. Ta đaŏ kơ tơpul Maranai wơ̆t hăng tui anai tui adih lĕ djơ̆ yơh. Djơ̆ klă ƀai lĕ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn kâo kiăng tơña glaĭ kơ ƀing pô hlơi đaŏ Công giáo, pô hlơi pô jăm ƀuah kơ tơpul đaŏ kơ Ơi Adai, lĕ kơ đaŏ kơ tơpul Đêga, lĕ đaŏ phản động, lĕ đaŏ khủng bố, kâo tơña glaĭ kơ ƀing ih. Yua hơget ƀing čar Israel kơdŏng glaĭ Palestine ră anai? Yua hơget čar Palestine kơ blah kơ čar Israel? Lĕ čar Israel lĕ dŏ lĕ, ơ, kâo djai tơ mơ̆n. Kâo jao kơ Ơi Adai. Ƀu hmâo met wa ayŏng adơi ah. Ƀu hmâo ôh. Ih lăng ƀăng hră ră anai. Sa čô tơhan. Sa čô tơhan. Ñu pioh boh hră kơ Ơi Adai. Ñu pioh boh hră kơ Ơi Adai tui anai. Djơ̆ mơ̆ hă? Laih ñu pioh phao, pap ñai kâo mă ia mih anai kâo ngă phao kơ kâo. Hiư̆m pă ñu iâu laĭ lăm pran jua kơ ƀing ñu. Hiư̆m pă ñu lăng hră kơ gơñu pô. Laih hiư̆m pă ñu rơkâo kơ Ơi Adai ñu pô. Ƀing ih ăt thâo laih ră anai. Tơdah ƀing ih pơmĭn, lĕ ƀing tơpul Đêga lĕ đaŏ soh, lĕ ƀing tơpul hơkrŭ lĕ soh sat. Hiư̆m pă lĕ tơlơi soh sat kơ gơñu? Ih laĭ brơi kơ kâo đah. Pô hlơi đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, pô hlơi đaŏ Công giáo, wơ̆t pô hlơi đaŏ tui anai tui adih. Laĭ kơ gơmơi soh. Ih dŏ lăng bĕ, čar Israel hlơi. Hrup anŭn mơ̆n, kâo kiăng laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ta ră anai. Čar Mi, čar Prăng, čar Europe. Ñu ăt đaŏ kơ Ơi Adai. Mơnơ̆ng hơget ƀu djơ̆, ñu ăt kơdŏng glaĭ mơ̆n. Samơ̆ bơ ƀing ta lĕ met wa, ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ƀing ta pơmĭn, ta dŏ lăm čar Việt Nam, ta tui kơnuk kơna, laih ta tui, tơdah Yuan pơdjai ta tŏ ư mơ̆n hă. Tơdah Yuan ngă sat ta tŏ ư mơ̆n hă. Tơdah Yuan mă lŏn tơnah ta tŏ ư mơ̆n hă. Tơdah Yuan pơdjai prai lơbih bang kơnung djuai kơ ƀing ta. Hrup anŭn čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih kơnuk kơna ngă kơ ƀing ta. Ƀing ñu hmâo lŏn tơnah ôh, ñu nao mă lŏn Champa. Ñu mă lŏn Champa, pơtao Champa thua hĭ, ñu mŭt lăm anih anŏk Jrai kơ ƀing ta. Ñu mŭt lăm anih anŏk Jrai kơ ƀing ta, hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Ñu ngă hĭ kơ pơtao kơ ƀing ta, rơnŭk Prăng đưm nao mŭt nao pơ ta mơ̆n, laih anŭn kiăng mă nao đao kơ ƀing ta, đao Jrai kơ ƀing ta, met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih ƀu thâo lĕ, ƀing ih lăng trang web. Hiư̆m pă lĕ tui anŭn lĕ, met wa ayŏng adơi. Laih anŭn mơ̆ng anŭn, ñu kiăng pơniă hĭ čar ta ƀing Yuan kiaŏ tui Prăng. Laih anŭn mơ̆ng anŭn ñu mă lŏn čar kơ ƀing ta. Pơtao ta ăt tui kơdŏng đĭ, yua kơ tui ñu lăng, Prăng ba nao kơ Yuan kŏn djơ̆ ôh. Samơ̆ tơl ƀing pơtao ta ăt kơdŏng wĕ, kơdŏng glaĭ kơ Prăng mơ̆n. Ƀiădah mơ̆ng anŭn, hlơi lĕ thâo krăn lĕ. Pơtao Ơi Tŭ met wa ayŏng adơi. Ƀing ih thâo lĕ pơtao Ơi Tŭ djŏp tring trang, pơtao Jrai kơ ƀing ta djŏp tring trang. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng laĭ brơi thâo brơi ƀing ta anăm rơngiă ôh Ơi Adai kơ ƀing ta. Pơtao ta đưm, djă đao ta đưm. Khiăl ta đưm, laih anŭn ngă kơ ta. Ta iâu laĭ kơ Ơi Adai met wa ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ ta ngă yang ča čŏt ôh. Yua dah kơ tơlơi rơmup anŭn lĕ ta ngă yang hăng mô pao, hăng bui mơnŭ, laih hăng dram gơnam ƀing ta hmâo ƀơi lŏn tơnah. Samơ̆ bơ ta ră anai, ta thâo krăn kơ Khua Yang Yêsu djai ƀơi kyâo pơkăl. Mơ̆ng anŭn, Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta. Ană ñu djai ƀơi kyâo pơkăl. Ană ñu anŭn hlơi lĕ? Ơi Adai pô djai brơi kơ ƀing ta, kiăng ta plih hĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ lu mơnuih ka ƀu thâo krăn. Đaŏ Ơi Adai gah Công giáo ñik ñak kơ tơpul đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Đaŏ Tin Lành Việt Nam, Việt Nam, laih ñik ñak kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Đaŏ gah nao Tin Lành Phúc Âm, ñik ñak kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Đaŏ gah tui anai, đaŏ gah tui adih, ƀiădah anŭn, lu tơlơi đaŏ. Ñik ñak kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam, ñik ñak kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Samơ̆ brơi kơ ƀing ih hơdơr čar Israel ră anai. Laih dŭm tơlơi ta ngă, laih dŭm tơlơi ta hơdip, laih dŭm tơlơi ta dŏ hơdip ƀơ̆ng huă, ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah ră anai. Mơnơ̆ng hơget ta kiăng ngă. Kâo tơña kơ ƀing ih, laih kâo tơña kơ abih bang pô hlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Đaŏ Ơi Adai tơpul anŭn tŏ, tơpul anŭn tŏ, tơpul anŭn tŏ, kâo kiăng tơña glaĭ kơ ƀing ih ră anai tui anai. Ƀing ih hlơi met wa ayŏng adơi? Ƀing ih ană Yuan hă? Ƀing ih ană Jrai, ƀing ih ană Yuan hă? Ƀiădah ƀing ih ană Mi hă? Tơdah ƀing ih hă, dah ƀing ih ană Rơđê, hă dah ƀing ih ană Bahnar, ƀiădah anŭn ih ană Sêđang Sơtiêng Kơho. Ƀing ih laĭ brơi kơ kâo. Ta ană Jrai, ta ană Bahnar, ta ană Rơđê, ta ană Hơdrung, ta ană Sêđang, ană Sơtiêng. Yua hơget ta ƀu khăp kơ tơlơi phiăn kơ ƀing ta, yua hơget ta ƀu khăp kơ ta pô, laih anŭn ta khăp kơ ayăt kơ ƀing ta dơ̆ng lĕ. Lu mơnuih ka ƀu thâo hluh met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n yua hơget ta ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai kơ ƀing ta, laih ta ƀu thâo krăn, laih tơlơi khăp, tơlơi pap, laih ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta laĭ anŭn, tơdah ƀing Đêga, laĭ tui anai, laĭ tui adih, laĭ soh. Samơ̆ kâo laĭ tui anai met wa ayŏng adơi. Kâo bơni kơ Ơi Adai, yua dah Ơi Adai brơi kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga, lĕ Hội Thánh kơ ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ană ƀôn sang kơ ƀing ta, dŏ čar Mi, dŏ čar Prăng, dŏ čar Finland, dŏ čar Thái, dŏ čar Kur, thâo tơlơi thâo hluh. Kiăng ba glaĭ kơ ƀing mơnuih dŏ amăng kơnăm mơmŏt pơ čar Việt Nam ta adih. Ƀing dŏ pơ čar Việt Nam ta adih, lu Jrai ƀiădah mông anai klah kơnung pha djuai. Pơdjai glaĭ ană ƀôn sang, pơrai glaĭ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, laih anŭn ngă lu tơlơi sat ƀai, kơtư̆ juă ană ƀôn sang, pơčŭt ƀing kơnuk kơna Yuan kiăng pơdjai pơrai lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ih dŏ amăng čar Việt Nam ră anai ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai ôh, ƀing ih đaŏ kơ kơnuk kơna, ƀing ih đaŏ kơ ană mơnuih, ƀu djơ̆ ƀing ih đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Ƀing ih đaŏ kơ Ơi Adai, ƀing ih thâo krăn anŏ tơlơi soh, anŏ tơlơi sat, anŏ tơlơi djơ̆. Tơdah ƀing ih thâo krăn anŏ tơlơi djơ̆, yua hơget ƀing ih hil kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing gơmơi lĕ? Kâo pô, kâo ƀu hmâo hil kơ pô hlơi ôh. Tơdah tơpul kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, yua dah ƀing kơpul Việt Nam miền Nam ñu đăt kơ Việt Nam miền Nam, miền Nam anŭn lĕ, ñu pơgŏ nao kơ ƀing ih, kiăng kơkuh kơ ƀing ñu. Pơpŭ kơ ƀing ñu, hloh hloh kơ ƀing ih pơpŭ kơ Ơi Adai. Tơdah ƀing ih tơlơi đaŏ kơ Công giáo, samơ̆ ƀing ih đaŏ Công giáo anŭn ƀu djơ̆ pô hlơi hil nik kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ ta ruah jơlan, yua dah tơlơi đaŏ kơ ƀing ta mơ̆ng čar Israel soh sel. Djơ̆ mơ̆ met wa ayŏng adơi. Lu mơnuih lĕ, kâo ƀuh ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ čar Thái, dŏ čar Việt Nam, dŏ čar Mi. Ñu lĕ jơnum hơget kơ Ơi Adai, laih anŭn lu mông mơai, jơnum hơget kơ Ơi Adai. Lu mông mơai ta ƀu anăm tĭng dŏ ôh. Samơ̆ ta đa mơnuih lĕ, ta đaŏ mă ƀiă, ta iâu laĭ mă ƀiă đôč. Laih anŭn ta hiăp điện thoại, lu hloh kơ tơlơi pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Lăm ƀơi anăp kơ ƀing ih anai, rup anai, hơget tơlơi pơyơr brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, kiăng thâo krăn kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, gir hơdơ̆ pă. Hlơi pô gir. Ƀiădah anŭn čar Israel met wa ayŏng adơi ah. Čar Mi, čar Prăng, čar rơngiao gir đaŏ kơ Ơi Adai. Tan tơlơi đaŏ ta anet neo rĕč met wa ayŏng adơi. Yua tui anŭn mơ̆n lu mơnuih lĕ tui anai. Hơbĭn ta hmâo tơlơi rơngai. Tui kâo pơmĭn, tơlơi đaŏ ta đel đĕ đôč. Tơlơi khăp, tơlơi pap kơ ƀing tơdruă, kơ ƀing ta ka ƀu hmâo ôh. Kơnơ̆ng pơngă tơdruă, kơnơ̆ng pơdjai tơdruă, kơnơ̆ng pơčŭt tơdruă, laih anŭn ba nao kơ arăng pơdjai kơ ƀing ta đôč. Ka ƀu hmâo tơlơi hiam klă ôh. Samơ̆ đôč nuč ñu laĭ kơ tơdruă kơ ƀing ta. Lĕ kâo sĭt, lĕ kâo ngă khua, lĕ kâo ngă prŏng, laih anŭn lĕ kâo kơ ba nao hrup Môis pơklaih ană Israel mơ̆ng čar Êjip adih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ih thâo laih čar Israel, čar Palestin. Hơget tơlơi truh kơ ƀing ñu ră anai. Tơdah ta pơmĭn tơlơi đaŏ kơ ƀing ñu kơtang. Tơdah ih mă ƀuh laih Prime Minister, Thủ tướng Benjamin, čar Israel. Ñu pơhiăp đĭ brơi kơ abih bang phung djuai ania, wơ̆t hăng tar ƀar lŏn tơnah. Ñu laĭ kâo hơ̆k mơak kơ abih bang phung ană sang Ơi Adai laih anŭn čar, tổng thống Mi, laih anŭn djŏp čar, hmâo iâu laĭ brơi kơ kâo, laih iâu laĭ brơi ƀing tơhan kâo. Laih anŭn kâo ăt hmâo tơlơi čang rơmang pơ anăp adih mơi či hmâo tơlơi tui. Hrup anŭn tơlơi tổng thống kơ arăng, arăng đaŏ kơ Ơi Adai. Arăng dŏ thâo krăn kơ bruă mơnơ̆ng hơget arăng ngă. Bơ lĕ kơ ta met wa ayŏng adơi. Tui kâo pô, kâo pơmĭn, mơnuih klĭ klăt tui kâo. Mơnuih ană plơi pla kâo kŏn. Čơ o ƀu ra, čơ a ƀu ƀuh, hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Tơlơi đaŏ kâo anai ƀu hmâo prŏng dŭm anai, tơlơi đaŏ kâo đĕč neo đĕč. Samơ̆ ta lĕ ta đaŏ sĭt. Ơ met wa ayŏng adơi, khăp hăng ƀu eng kâo. Kâo pap drap đơi kơ ƀing ta. Yua kơ tơlơi thâo hluh kơ ƀing ta, ka ƀu glông hrup kơ arăng ôh. Tui anŭn dơ̆ng kâo tŏ glaĭ kơ tơlơi pơhiăp nao kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Lu ană ƀôn sang ñu laĭ: Ơ, ta ngă tui anŭn soh lah met wa, soh lah nô. Hmâo ƀing mơnuih lĕ anŭn nao blah lĕ pơ să Y Ktun. Hmâo ƀing mơnuih lĕ ñik ñak kơ ană phung ană ƀing công an ƀing pơluih. Ta hmâo ñik ñak ôh met wa ayŏng adơi. Ta hiăp tơlơi tơpă, ta ră ruai tơlơi hiam. Yua dah ƀing kơnuk kơna cộng sản, teh čăm, pĕng hơnua, laih anŭn ngă pơčao čut pơčao kơ ƀing ta. Hiư̆m pă lĕ? Djơ̆ mơ̆ ta nao pơčut pơčao ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam? Djơ̆ mơ̆ ta nao ngă sat kơ ƀing ñu? Djơ̆ mơ̆ ta pơglưh lơčơ̆k kơ ƀing ñu? Ta hmâo ngă sat met wa ayŏng adơi. Ta ră ruai, dŭm tơlơi ta ƀuh, ta ră ruai, dŭm tơlơi ta thâo krăn, ta ră ruai, dŭm hơdră ƀing kơnuk kơna Cộng sản ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta pơ čar Việt Nam dih. Pơ čar tơpơngư kơ ƀing ta. Yuan lĕ ở vùng Tây Nguyên. Mi lĕ in the Central Highland in Vietnam. Ƀu djơ̆ ôh ta hiăp, mơtô hiăp ƀiă thim mă glông. Ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Ta hiăp, kar hăng Yuan lĕ pia, nói có sách, mách có chứng. Ƀu djơ̆ ta hiăp ngui, ƀu djơ̆ ta hiăp ngor met wa ayŏng adơi. Pơmĭn tơ yŏng kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn hlâo mơ̆ đa ngă YouTube, ngă tui anai tui adih. Samơ̆ mơ̆n, yua dah anŭn tơlơi ră ruai, tơlơi ngă bruă, ƀiădah anŭn đa ngă tui anai ngă adih, kâo ƀu thâo krăn ôh. Samơ̆ tơlơi ră ruai kơ ƀing ta, kơnuk kơna Cộng sản ñu ngă sat sĭt kơ ƀing ta. Samơ̆ ta ƀu thâo hluh ôh. Yang sat ngă sĭt kơ ƀing ta, lĕ ta ƀu thâo krăn ôh. Tơma lĕ hil tơdruă ƀing đaŏ kơ ƀing ta tơ. Ơ met wa ayŏng adơi. Pŏk bĕ ƀăn ƀing ta mơ̆ng akŏ. Ƀing anăm klôm mơ̆ tui anai. Anăm gom mơ̆ mơta kơ ih, anăm kơdăp mơ̆ kia kơ ih, anăm klôm mơ̆ bah kơ ih. Yua rơnŭk ră anai ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua brơi kơ ƀing ta dơ̆ng tah. Tơdah ta ƀu hmâo hă anai, sa hrơi tơdơi ta či hmâo đôč đač đôč. Ta či hmâo tơlơi rŭng răng truh pơ djŏp ih anŏk sa hrơi tơdơi. Samơ̆ mông anai met wa ayŏng adơi, hơdơr tơgŭ đĭ, laih thâo khăp, thâo pap, laih thâo pơli tơdruă. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta ngă ră anai. Tơdah djŏp anih anŏk, laih pơmĭn, lu mơnuih Đêga, laih anŭn laĭ djơ̆. Ñu laĭ, ơ, kâo đaŏ kơ Ơi Adai kơ kâo, kâo đaŏ mă ha boh anih, ha boh sang. Laih kâo čang rơmang kơ Ơi Adai kâo, laih anŭn ha črăn kơ kâo, mơtô hrup anai kâo dŏ pơ phŏng anai. Kâo laĭ anŭn, iâu laĭ, Haleluya, ơ Ơi Adai pap kơ kâo, Haleluya. Samơ̆ kâo ƀu thâo biă pơ rơngiao adih, kâo ƀu thâo nao pơ anai pơ adih. Kâo thâo hluh mơ̆n, tơlơi đaŏ kơ arăng hiư̆m pă. Tơlơi khăp, tơlơi pap arăng, tơlơi kơtang arăng đaŏ kơ Ơi Adai. Kâo ƀu thâo. Hrup anŭn mơ̆n. Ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ pơ čar Mi, dŏ pơ čar Thái, dŏ pơ čar Việt Nam, dŏ pơ čar Campuchia, dŏ pơ čar Thái Lan, dŏ pơ čar Finland, dŏ pơ čar Prăng, wơ̆t dŏ čơpar anai adih. Ta ƀu ră ruai ôh tơlơi phrâo hiam. Ta ƀu nao pơčĕ jŭk ôh kơ arăng. Hlơi lĕ kiăng djru kơ ta? Met wa ayŏng adơi. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, lĕ đaŏ kơ Ơi Adai lĕ, kâo iâu laĭ kơ Ơi Adai. Lĕ ƀu hmâo tŏ tui ôh ƀing ană ƀôn sang. Lĕ ƀu hmâo khăp ôh kơ ană ƀôn sang, ƀu hmâo khăp ôh kơ phung djuai ania, lĕ ƀu hmâo khăp ôh, ƀu thâo pap ôh kơ tơdruă. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta? Lu mơnuih laĭ tui anai, met wa ayŏng adơi. Kâo hmư̆ kâo rơngot yua. Kâo hmâo hiăp dŏng gah lĕ met wa ayŏng adơi. Kâo sa čô ană plơi. Kâo ƀu djơ̆ khua pô hlơi ôh, kâo sa čô ană plơi. Yua dah kâo ƀuh anŏ tơlơi ngă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ka djơ̆ ôh. Ka hmâo tơlơi khăp, ka hmâo tơlơi pap, ka hmâo tơlơi lir bit, laih anŭn ka hmâo lăng glaĭ ană ƀôn sang ôh. Ñu lĕ sa čô đôč tui hmâo tơlơi rơngai. Kâo rơngot yua biă mă. Sa boh lŏn čar, kâo tơña glaĭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ta. Sa boh lŏn čar, ngă khua kơ ƀing ta mơ̆n. Mơ̆ng tơ kâo. Kâo kiăng ngă khua mơ̆n, kâo kiăng đaŏ Ơi Adai mơ̆n, kâo kiăng ngă ană plơi. Djơ̆ mơ̆n met wa ayŏng adơi? Ƀu hmâo djơ̆ ôh. Khua, khŏm hmâo ană plơi, tha sang yang. Khŏm hmâo phung djru đaŏ. Phung djru đaŏ khŏm hmâo tha sang yang. Laih anŭn ană plơi khŏm hmâo khua. Laih lŏn tơnah kơ ƀing ta. Dah ta hmâo lŏn čar, ta hmâo president, ta hmâo prime minister, ta hmâo ană leaders, tơ ană leader gah hơget lĕ. Khua gah tơhan, khua gah công an, khua gah ia jrao, khua gah ană tơlơi ƀuh ƀơ̆ng. Hrup anŭn arăng ngă bruă kri čar met wa ayŏng adơi. Kâo ƀuh, kâo hmư̆ rơngot biă mă, ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ngă ră anai. Lĕ ha čô hmâo tơlơi rơngai. Laih giŏng pơyơr bruă. Ƀlŏr. Hiăp ƀlŏr. Tơdah UN lĕ hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Tơdah UNHCR, ƀôdah UN Geneva, tơdah UN pơ čar Mi, tơdah UN pơ čar Prăng ñu lĕ, ha čô kâo ih kâo dưi djru djŏp čar, kơ tơhmâo ah. Tơdah tổng thống anai, mơ̆ tơ tui ƀing tổng thống ƀing Việt Nam, chủ tịch nước ƀing Việt Nam, chủ tịch, thủ tướng pơ čar Thái, čar Campuchia, čar Malaysia, čar Mi, čar pă, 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 pă. Ñu nao diễn đàn ñu pơ quốc hội anai UNHCR. Anŭn lĕ arăng lĕ đại diện brơi. Đại diện brơi đôč. Đại diện brơi cộng đồng, đại diện brơi anai tơpul, đại diện brơi kơ čar ñu. Ƀu djơ̆ ôh, ñu nao lĕ anŭn. Ôh, ha čô kâo dưi rơngai. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, ană Jrai ƀai khăp hăng ƀu eng, djăp anih anŏ. Brơi ƀing ih hơdơr, hơdơr tơlơi pơhiăp kơ kâo ră anai. Lu mơnuih lĕ ha čô dưi hmâo tơlơi rơngai. Kâo tơña glaĭ kơ ƀing ih. Tơdah 10 hekta ha čô ih jĕ anŭn ƀu năm ôh. Hrup anŭn ih hơdơr kơ čar Israel ră anai. Ñu đaŏ Ơi Adai kơtang ƀing ñu mơ̆n, ñu dêh čar pơtao Ơi Adai khăp kơ ƀing ñu mơ̆n. Lĕ hiư̆m pă lĕ tơlơi blah ngă kơ ñu ngă anai. Lĕ anŭn djơ̆ mơ̆ lĕ ha čô thủ tướng ñu nao pơblah. Ơ hmâo ôh met wa ayŏng adơi. Ƀing tơhan, ƀing ană plơi. Ih ƀuh mơ̆ ră anai. Djăp čar, djăp anih anŏ tơhan Israel. Lĕ anŭn, ană plơi Israel glaĭ. Pơ čar ñu kiăng glaĭ kơdŏng lĕ anŭn blah. Djru ană ƀôn sang, djru čar ñu, wai lăng čar ñu, wai lăng Ơi Adai ñu pô. Pơ kơ ta ră anai lĕ met wa ayŏng adơi.